Lake dak Thedong alangroi along lo. Kedamtang MEC aphan 10 lakh kipi pu laso a-scheme lo. Non abang langtha, tovar along jo keklem asai ke-oi lo. There meme. Sora dam there meme langtha. Jo. Lake pu mar avepin jo. Jo. Avepin jo lake. Pu abiar lo jo. Lang jo. Langtha jo. Langtha tovar ta jo. Langtha. Jo langtha. Dukpikpik di pu sorat. Lake slip detlo jo. Chingthang dolo. Ya. Chingthang. Lake Thedong atok along lo. Kedamtang la MEC aphan along. MEC aphan pen 10 lakh kipi pu hedi. Laso scheme lo non abang thangta hingno barikha nanglelo. Ningkreng second lo. Thangta he tovar hingno pin lo. Ipu sorat atum la-an kedam keduk. Kithi kedam aphan kesung tu. Mana lo? Tong tong lang arve ta kejang. Are ni. Ana kesiksak lo. Ipu sorat atum hithi dam ta lapu-an kesiksak jo, akesung. Tangka. Dai kedamtang lake dak Dadhora PS aphan 10 lakh MEC aphan kipi laso tovar scheme kebonai lo han. Non barikha abang ke thangta hingno, thangta dam un-e, lapen hadak ali bak lap lo. Anlu danoi. Anlu danoi. Tovar masi langbi lo jo. Jo, lake ingten phun po jo. Jo. Kedamtang tame dak le bonai pi asonte mesen karvar, mesen thetan thetan, mesen jongsi pi asonte mesen ji apotlo. Sami non abang ke jo avivi hadak si klemlo, man hadak ta non ke lang ponpo. Dam imuvelo lapen ta jo inghan ta jo tovar along. Ketheri hithi kedam atum ta jo kesiksak thek tik tik te. Apor ateng pen ledun longle. Apor ateng pen hadak chojor cholangdun longle. Ipu sorat atum aphan la ana akesung setame pini Education EM Richard Tokbi hitame amek selok jok ason lang ponpe. Tovar chebonai chebonai si arlong methang methang chethok chethok si pini hithi along tame Diphu sorat ke kedunlo. Nangtum la hithi along Diphu sorat pen kedam kaita lapulo ma nangtum tovar along? Lason ti ko. Kaita lapulo. La kedamtang la kebonai pen non thangnat ta kejoi avedet lason ma? La ke kejoi ke avepin ke. Ne theklonglo. Atum kaiketa hithi kedam lapuson ma? Lapuson lo. Ne barikha lo pute nelitum ke lason lo, Diphu soha havar ke. Lapen aphrang ladak abang ke joithu ke. Dolong ave ahut abang ke. Keklem ahut ta, keklem ahut ta la. Neli pudun lang keklem ahut tame laso dak. La paklem ahut tame la JCB po ahut tame neli pudun lang. Tame alangtum abang. Nephan nangthak nangthakthe. Sitame nangthakthe apotsi akam along joji ma pu akam nang kadokave rat atum theklong. Akam abang non abang, non song thaklo, ahopta abang tame masa bak lang thite dak dam un-elo. Oh. La kedamtang la MAC aphan 10 lakh pu kepi labangso scheme lo ma la? Kalang-iklo pute la abang neli ta chinine dak 10 lakh me dak Dadhora pen dak Diphu pen la 10 lakh pu pi neli ta arjulong. Sitame ko-an un-e la abang neli pudun thekthe. Amount abang ko-an un-e neli pudun thekthe. Lapen neli poisa kedet puta neli pudunde. Sitame alanglitum si amount kom he. Neli ta ke, api api adim keklem nangji. Akam abang mesen. Akam abang pamesen along abang. Dak kedor te, kedor adim klem te chok mati. La, la. Rat atum thangta pudunde lo, complain na belo. Sitame non adim masi dak ke la-an. Ko hi bolang kita sini. Kalang la. Jene tene lo ya. Ke non abang ke, neli ta dun kompo.